Гьуьрметлу тамашачияр, салам алейкум. Кьасумхуьруьн телевиденидин эдебиятдин кими вичин нубатдин заседание кьиле тухузва. Куь фикирдиз лугьузва къенин чи мугьманар: Агьмедпаша Агьмедпашаев, райондин Куьредин ярар культурадин центрдин кьил, Абдул ва Эдуард Ашурагъаевар, Ферегърин хуьруьн муаллимар я, Абидин Камилов, шаир, газетдин работник. Вири чизвай ксар я, гьуьрметлу тамашачияр, са шумуд сеферда квехъ галаз таниш я, абурун яратмишунрихъ галазни таниш я. Лугьуз кӀанзава хьи, эхиримжи чи танишрик акатзава Ферегърин хуьряй чаз къе мугьман хьанвай Ашурагъаевар. Абур чаз мад сеферда акуналди чун пара шад я. Эхиримжи вахтара куь тухумдин алакъаяр чи Куьредин ярарихъ галаз, чи яратмишзавай инсанрихъ галаз сих я, хъсан я, бегьерлудиз жезва, Абдул муаллим. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чун кӀватӀ хьунин себебни ам я хьи, мукьвара Абдул муаллимди акъудна вичи чпи хуьре школада аялрихъ галаз тухузвай сифте камар кӀватӀалди, сифте чубарук лагьайтӀани жеда ктаб гьабурун яратмишунриз бахшна, аялрин фикирар кӀватӀна, ана авазва гьам проза, гьам шиирар. Фадлай кӀвалахзавайди Абдул муаллимди и хиле, и хиле лагьайтӀа Абдул муаллим чи лезги муаллимрик кьетӀен алакьунар яз, агалкьун яз чаг лугьуз жеда, вучиз лагьайтӀа и къайдада гзаф йисара кагьулвал галатун тийижиз датӀана кӀвалахиз куьне аялриз хъсанвилихъ рехъ къалурзавай муаллим я. Квез мубарак хьуй, Абдул муаллим. Чухсагъул, чан сагъ. Абдул муаллим, сифте нубатда куь сифте камар кӀватӀалдикай, ам гьикӀ арадал атанатӀа, куь аялрикай ихтилат ийин чна. Чухсагъул куьне гаф гайидай заз. Квез салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. За квез гьикӀ лугьун, жув са гьихьтин ятӀани уьмуьрдин терефдихъ алгъай вахтунда, гьа терефда жуваз гзаф жезва бегенмиш крар, гьерекатар, легьзеяр. Ингье зун муаллим яз хтанатӀани Ферегъдал, гьелбетда, муаллимвал заз гьа гъвечӀи чӀавалай кӀанзавайтӀани, гьа сад хьиз, гьикӀ ятӀани заз лугьун чна, Аллагьди верги гана, шаирвилин, шиирар туькӀуьр хьунин рекьяй яваш-яваш арадал къведа. Неинки за туькӀуьриз хьана, за башламишна школада ачухна «Сифте камар» тӀвар алай кружок литературадин. Ва гьа аялриз гьа и рекьяйни нисинлай кьулухъ кружок тухуз хьана. Ва абуру чириз хьана шиирар туькӀуьрунин къайдаяр, образар гьикӀ арадиз гъидатӀа, маса им вуч амачияр, я тахьайтӀа махар, абур гьикӀ амаз гъидатӀа, кӀелиз хьана чна халкьдин махар, халкьдин шиирар, абур гьикӀ гъанватӀа аялриз къалуриз, чириз, гьа икӀ башламишна за зи кӀвалах аялрихъ галаз. Ну, гьелбетда, 82 лагьай йисалай инихъ за алатай сефердани лагьай тир, кӀвалахзава лагьана, ну, гзаф йисар фена. Ну, амма ихьтин сифте гьа камар къачун и рекьяй, и тегьерда аялрин ктаб акъудна, зи фикирдиз сад лагьана атанвачир. Ну, амма емиш сифте цуькведи жеда, ахпа ада емиш кьада, ахпа ам дигмиш жеда. Ну, зи фикирдиз къвезвайвал, дигмиш хьанвай вахт исятда атанва, аялрин яратмишунар цуьк акъудна, бегьер кьуна. Ва гьакӀни, куьне инал лагьайвал, гьелбетда, зи зегьметдин са кьадар агалкьунарни я, гьелбетда, за инал дамах ийизвачтӀани, ятӀани жуван и кардал, аялри къачунвай ихьтин зегьметдал дамах гвачиз, гьелбетда, дамах авуна кӀанда. Ну, идалай гъейри, за квез гьикӀ лугьун, и ктабдин вичин арадал атунин фикир фадлай ава, и сад лагьана кьилиз акъатначтӀани. Сад лагьана кьилиз акъатначтӀани. Вучиз лагьайтӀа абур кӀватӀна кӀанзава. Хъсанбурукай хъсанбур хкягъ хъувуна кӀанзава. Хъсанбурукай лап хъсанбур хкягъ хъувуна кӀанзава. ГьакӀ вахтунда вахтни физва. Гьелбетда, и карди аялрикни ашкъи кутун тавунани тунач. Тунач. Гьабурун, гьикӀ лугьун за квез, диде-бубайрини меслят авур вахтунда и кардин патахъай, чебни къвез килигиз аялри акъудзавай цлан газетдиз, абур гьикӀ кхьизватӀа кӀелиз лезги газетда. Эхиримжи йисара гзаф лезги газетдиз акъатиз хьана и сифтедан зи аялрин кружокдин эсерар. Гьам прозадинбур ва гьамни поэзиядин шиирар. Ну, и кардиз заз, дуьз лагьайтӀа, куьмек гана Мегдали Жалилова, гьадани гаф кутуна вичин, меслят къалурна, гьадани вуч авун лазим ятӀа, гьикӀ эгечӀна кӀанзаватӀа, вучиз лагьайтӀа ам гзаф тежриба авай шаир я, ада тӀимил ктабар акъуднавач, адаз чизва вуч авун лазим ятӀа ихьтин карда. Ну, за квез гьикӀ лугьун, ихьтин негье и жуьреда арадал атанва, алай вахтунда арадал гъанва, чна вирида санлай лагьайтӀа жезва, вучиз лагьайтӀа са за авунвай кӀвалах туш ам, за гьакӀ кӀватӀна, гуьнгуьна тунва, ва ахпа гъана инал Куьредин ярар центрдиз вугана, Агьмедпашадиз чухсагъул вичиз, ва гьакӀни Абидин Камилова меслятар къалур авуна заз, сифте михьи вахтунда меслятар авур вичихъ галаз. Куьмек гана заз зи гадади дуьньяда компьютердал элягъиз, я тахьайтӀа, гьикӀ лугьун за квез, материалрин чкаяр дегишариз ихьтин вахтарни хьанва, дуьз лагьайтӀа. Абдул муаллим, чаз чизва са мус ятӀани цлан газет яз акъатай газет, им хьана халисан газетдиз. Куьне ина лагьайвал, Лезги газетда лап мукьвал-мукьвал куь аялрин шиирар акъатзава. Цлан газет элкъвена вири халкьдин газетдиз. И гила чаз акъвазвайди нетижаярни, и аялрин, за чиз, чи эдебиятдин кимел кӀватӀ хьайила, кутугнава гьабурун цӀар затӀ кӀелда. Квез бегенмиш фикирар куь аялрин чаз куьне кӀелна кӀанзава. За квез гьикӀ лугьун? И ктаб са терефдихъай туш, уьмуьрдин са рекьикай туш, ну, кьилди къачуртӀа, и ктаб талукь яз акъуднава, СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьуниз акъуднавайди я. Гзаф шиирар ава ина СтӀал Сулейманаз бахш авунвай. Ина авазва, лугьун чна, гьакӀ уьмуьрдиз бахш авунвай. Башуьсте, кӀела. Исятда кӀелда. Инал за квез кӀелиз кӀанзава, исятда СтӀал Сулейманан бахш авунвай, адан са аялдин, Селимат Ашурагъаевадин «Ви сят» тӀвар алай шиир. Вучиз лагьайтӀа, ви хтул я, туш? Ам зи хтул я, эхь. Сят, и сят акуна чаз ана музейда канвай, кӀватӀ хьана вични, кана битав яз, амукьнава, ну, амма са кьадар сагъдиз амай рукварикай хкудна, ана чпи гъавурда турвал. «Ви сят». Чан Сулейман буба, кана кӀвалер ви, кьежида хьи хабар хьайи вилер ви. РикӀ кӀевиз яхъ, вун тек хьана амукьдач, а руьхъверал къвез байкъушар ацукьдач. Са ви тӀварцӀи алчахдин рикӀ алажда, битав халкьди ви паруяр хкажда. ТӀикь-тӀакь, тӀикь-тӀакь, руьхъверикай хкатай, ви сятини ванзава къе акъатай. Ада, тефиз я югъ, я йиф ахварал, лугьузва чан алайди ви крарал. ТӀикь-тӀакь, тӀикь-тӀакь, кьисасдин ван гьатзава, къанлу тӀиб хьиз тайинсуздиз катзава. Аферин. Абидин стха, Абидин Саидович, гьикӀ кхьенва аялди шиир? Аялди хъсан муаллим хьайила, аялрини чешне къачудай кхьидайди я. Абдул муаллим Дагъустандин халкьдин муаллим я. Ам лайихлу маса тӀварарин сагьиб я заз, амма гьеле кӀелдайла чизвайди университетда санал чна, чи «Цлан» газетдай чи яратмишунрин рехъ гьана башламишайди. Ам сифте «Чешме» хьана, гуьгъуьнлай «Самур» хьана, мад ахпа дегиш кьун тӀварар. ЯтӀани гьа чӀавуз чи майдандиз акъатай са кьадар шаирар, инал Мегьамед Садикь, муькуь Дадашев Рамазан, мад гьана са шумуд кас чун кружокда хьайиди я, университетда филологический факультетда акъудзавай лезги чӀалалди, лезгийрин «Цлан» газет, маса халкьарихъ ава, чачаклар, къумукьрихъ, мисал яз. Гьа чӀавалай гьана кхьинариз эгечӀнавай кас я, гьакӀ хьайила, амма тажуб жедай кӀвалах авач хьи, шииратдин рекьел элячӀна. Яргъал хьанатӀани, кӀвалах муаллимвиле четинди, гьелбетда, вири поэзиядиз бахшзавай туш уьмуьр. Гьа ятӀани гьада гьа девирда 2000-лай йисуз сифтегьан ктаб акъудна вичин шииррин, «Ашкъидин лепеяр», «Илгьамдин лепеяр». Исятда майдандиз акъуднава, им еке баркаллу кӀвалах я, аялрин шей, аялрин руьгь кутуна. Гьабуру диде-бубадихъ галаз разивал аваз, гьабурукай кьил, аялрикай амукьдай шей ма ктаб гележег несилриз. Гьана гъвечӀи-гъвечӀи биографияр гана, гьабурун шиирар. ГьакӀни прозадал кхьенвай гъвечӀи махар, «Им вуч я, вуч я»яр. Гьана ихьтин фикир жедай шейэр ава, зун кӀелна ктаб, гьелбетда, рази я гзаф. Чаз и аялриз бахшнавай шейэрни тӀимил ава, шаирар кхьизвай. И аялрин шейэр чпин майдандиз акъудун, гьелбетда, им еке баркаллу кӀвалах я. Инал гьи шиир, гьикӀ ам къачуртӀани, шиирда аквазва заз Абдул муаллимдин гуьзчивал, гьадан хатӀ, гьадан шииратдин таъсир, аялриз авунвай таъсир, кхьинин къайдаяр абур фикирдиз гъайила. Яни гьада и аялар и рекьел гъанва. Са акатай вуч ятӀа са къачуртӀани, са проза ава. Вот цӀуд шиир Сулейманаз. Сефиханова Танита. Сулейманаз. 80 йисар хьанва кечмиш хьана вун, им дуьньядин яшарин са легьзе я. Акъвазнач вахт чи кьисметдиз гана вун, СтӀалар ваъ, Лезгистан ви бине я. АмачтӀани 80 йис я рикӀел хуьз, ви миллетдин гьар са инсан тешвиш я, вердиш я чун ви чӀехи тӀвар мецел гъиз, куьз лагьайтӀа, чун анжах вав вердиш я. Гьич са затӀни агакьдач ви къаматдив, ви суйдилай са шалбуз я кьакьанди, гуьлгвериди ацӀурна вун къудратдив, къе хьанва вун хайи чилиз масанди. Эй Сулейман, рагъ ава ви гафуна, ибара хьиз мягькем дегиш тежедай, ви фикирар ама къени тавуна, жеда шаксуз вахтар, вахтара мад хъжедай. Яни ина шиирда аквазвайвал чаз, аял ятӀани шиирдин рекьел элячӀна, туькӀуьр хьуни, шиир арадал туни, гьам тесниф авуни, вири къамат, образар гуни, аялриз хъсан тежриба хьанва. Гележегда умудзава абур арадай чаз ихьтин машгьур шаирни акъатда чи халкьдиз. Идалай алава яз и ктаб заз мад сеферда мубарак ийиз кӀанзава, Абдул муаллим, ваз ва гьакӀни ви аялриз, и сифтегьан, кам сифтегьан майдандиз къачун им еке кӀвалах я. Мадни къейд ийиз кӀанзава, инал квезни хъсан чизва, Абдул муаллимди гъиле исятда самбар шейэр ава, абурукай вичи ихтилат ийида генани. Чухсагъул, агалкьунар хьуй, мубарак хьуй. Сагърай, Абидин Саидович, гьелбетда, Абдул муаллимдин эрчӀи гъил я адан хва Эдуард, чи тамашачийрин рикӀел хкин хьи, Эдуард язва муаллим, музыкадин муаллим. Ада Дагъустандин композиторриз бахшна хъсан хьтин кӀватӀал, справочник арадиз гъана. Исятда адан гъиле авазва гьа, амма лезги чӀалал акъудун ва мадни ихьтин гзаф ихьтин фикирар ава, фикирар кьилиз акъатрай, Эдуард, рикӀ алай кӀвалахди вичи кар аквадай. Ви кар дахдиз куьмек гуна, и аялрихъ галаз кӀвалах авуна ван тан кӀанзава. Чухсагъул гаф гуна, Низамудин стха. За вуч лугьун кьван, зи кар лагьай вахтунда вичи авунвай кӀвалахдиз килигайла, зи кар ана лап куьлуьди я. Абур компьютердал элягъун паталди акьван зегьмет герек туш, гьелбетда, абур кӀватӀун зегьмет я. Абур кӀватӀун паталдини куьгьне цлан газетар, гьакӀни куьгьне «Лезги газетдин», маса газетрин, маса журналрин вырезкаяр, ибурухъ виридахъ вичин архивда къекъвена, вичин архивдай къачур хъувуна гьа шейэр. КӀватӀна санал гуьнгуьна тун, има за винидихъ къейд авурвал, гьелбетда, еке тир кӀвалах я. И ктаб къе инал чи вилик квай, и арадал атанвай ктаб, за чиз и аялрин шейэр кӀватӀна акъуднавай сад лагьай ктаб я. Икьван чӀавалди ихьтин ктаб гьеле акъатнавач. Ктабдин патахъай вуч лугьуда за? Ктабдин патахъай рахана хьайитӀа, лап хъсан кхьенва, туькӀуьрнава. Гьар са аялди вичин гьа музей хьайилани Сулейман бубадин, гьа музей эхцигайдалай кьулухъни чпин фикирар гьакӀ гьикӀ кӀантӀани хьуй лагьанвач. Ина авай шиирар, маса шиир кӀелай вахтунда Сулейман бубадиз бахшнавай, лап рикӀ эцигна, лап рикӀивай, рикӀин къеняй таъсирдайвал лагьанва ихьтин чпин фикирар. Месела, ингье заз къачуз кӀанзава къе инал, гьа и ктабдай, вот, Марият Абдуллаевади кхьенвай «Мубаракрай» лугьуз шиир ава Сулейман бубадин музей эхцигайла. Гьана кхьенва: Зи лезги халкь, цӀийи музей Сулеймана мубаракрай, куькве туна икӀ гуьзелдиз, туькӀуьрай саз мубаракрай. Чпи фикир гайи артух, рухвайрин кар, гъилер ачух, тамашуниз вич ярашугъ, руьгьдин аваз мубаракрай. Музей кӀвалив гвачни дамах, женнетдин багъ галай къвалахъ, вич Шалбуздин ятӀа яйлах, гьейрандин наз мубаракрай. Махлукьатдиз сейли уртах, сейрандин наз мубаракрай. Ингье и шиирдай аквазвайвал, килиг, садра аялдиз гьикьван хвеши хьанватӀа Сулейман бубадин музей са алчахди цӀай яна кайидалай кьулухъ арадал хканва лугьуз. Аялдин вичин рикӀин хвешивал, неинки са чаз, вири Дагъустандиз, вири Лезгистандиз сейли авунва. ГьакӀ вахтунда ктаб лап хъсан хьанва, генани агалкьунар хьуй. За умудзава хьи, гьа и ктабда гьатнавай аялрикай гележегда чпикай шаирар, писателар хьана, чи творческий интеллигенциядин жергеяр гьабуру ацӀур хъийидайдахъ. Чухсагъул квез. Са шакни алач, чи рикӀел хкин хьи, гьа ихьтин кӀвалах Абдул муаллимдал вилик са тӀимил Сажидин муаллимди, чи районда гьахьтин чпиз ихьтин алакьунар авай, бажарагъ авай аялар кӀватӀна, гьабуру алмаздин къашар кӀватӀал акъудайди, гьа кӀвалах къени давамзава. И карда, гьелбетда, Нажмудин Шихнабиевани, чи тӀвар-ван авай прозаикдини еке кӀвалах тухузва. Абдул муаллим, ктаб и жигьетдай эхиримжиди я, гьада маса районда тухузвай кӀвалах, гьар са шиирдиз тамам фикир авазва. Гьа кӀвалах зани кӀелин квез, заз бегенмиш хьайи са шумуд цӀар, ина шииррин къайдаярни гьар жуьре, ихьтин кьезил шиир. КӀвалахзава сятини, къалурзава вахт, декьикьайри, легьзейри цӀурурзава вахт. ЦӀурурдайвал стӀалри панер кӀеви тир, цӀайлапанри дагъларин кьилер рехи тир. ГъвечӀиз ихьтин фикирар авазва. Аферин, аферин. Абдул муаллим, куьн инал Абидин стхади лагьана, аялрихъ галаз кӀвалахизватӀани, куьне куь перони, куь къелемни ахтармишзава. Куьне кхьенва Сулейманаз бахшна «Легьзе» поэма, гьадалай еке мад са шей, чӀехи шей шииррал кхьенва, куь гъиле авай чаз чизва, куьне гьам ихьтин пешекаррини ганвайди, гьадакай чаз хабар ава, кӀвалах гьикӀ физва? За квез вуч лугьун, гьелбетда, ну, са и йис ваъ, гьелбетда, и бахш авунва, и йис СтӀал Сулейман я лугьуз ихтилатарни ийизва ман бязи вахтара чна. Вири йисар Сулеймананбур я. Вири йисарни лугьун чна Етим Эминанбур я. Вучиз? Ибур куьтягь тежезвай темаяр я. Куьтягь тежезвай лугьун чна дагълар я поэзиядин. Къачун чна, килигзава чун Шалбуздагъдиз, я гьакӀ маса дагълариз. Абур чи ата-бубаяр хьана, акуна гьабуруз, чун хьана аквазва, инлай кьулухъни аквада. Ибур Сулейман гьакӀ я. Сулейманан поэзиядин яратмишунин дагъ я. Адалай гьелелиг кьакьандиз хкаж хьанвай кас гьелелиг ша чидач. Им сад. Кьвед лагьайди, гила вучиз СтӀал Сулейманаз гьа и 150 йисаз талукьар авунвай йис бахш ийизва, авунва. Гьелбетда, зак сад лагьайди илгьам акатна и кардин патахъай. Кхьин икьван чӀавалди за Сулейманаз авуна шиирарни кхьена, абурузни акъудна, газетризни, ну, амма ихьтин санал тир, битав тир кӀватӀ, санал тир кӀватӀнавай ихьтин, гьикӀ лугьун за квез, кӀунчӀ бахш авунвай гьадаз гьелелиг арадиз гъанвачир. Гила за СтӀал Сулейманаз бахш авуна, куьне лагьайвал, и Легьзе тӀвар алай поэма кхьена куьтягьнава, ам за Куьредин ярарин руководитель Агьмедпашадив ганва, килиг лагьана, адан экземплярар акъуддайвал сигнални. А поэма, гьелбетда, гьадан вичин уьмуьрдикай я, гила чун адал кьилди акъваздач, уьмуьрдикай я, гьа легьзе адан язва Гомер тӀвар къачур кульминация гьа поэмадин. Гьа легьзедиз гьадаз бахш авуна, гьадаз талукь яз, гьам кьилин фикир яз кхьенва. Ну, ятӀани, эгер мумкинвал аваз хьайитӀа, исятда са шиир кӀелда за Сулейманаз вичиз кхьенвай. КӀела, кӀела. Вичиз кхьенвай. И Сулейман бубадин. Сулейман. Гьижрандин лепейри гъайи мержан хьиз, уьмуьрдин кьерел вун текдиз амукьнай. А йикъар ахпа ви руьгьдин иман хьиз, кьисметдин шегьрейра къум хьиз ацукьнай. Диде-буба авайтӀани етим хьайиди, чӀехи рикӀин иеси тир касди хвейиди, ахъа хьанач ахпани ви яшайишдин цуьк, акъваз хьана адан рангар гьа сифте хьиз гуьк. Абур тир ви аял вахтар, Сулейман, фикирдизни текъвер тахтар, Сулейман. Чир хьанай вун 7 йисаз атайла, гьикӀ ятӀани къуншидалай бубадиз. Тахай кӀвализ гужуналди хкайла, элкъвенай вун кьил авачир Къубадиз. Буба кьена къалин хизан хиве гьатайди, аялзамаз менгинагрин кӀеве гьатайди. Ийир-тийир квадарна чна, жагъурна жигъир, ачухардай зегьметдалди яшайиш фагъир. Абур тир ви жегьил вахтар, Сулейман, цуькведаллай гьеле бахтар, Сулейман. Халкь паталди цӀийи девир алукьна, къенепатан дуьнья хьана экуь ви, илгьамдалди къизилдин ранг ацукьна, ватан патал гьерекатна рикӀи ви. Москвада гьевеслу яз хушдиз рахайди, мидаимлу хьайи тӀварцӀиз Гомер атайди. Ви гьуьндуьрди лепе гана дуьньядилай цӀар. Гьейранна ви алакьунри чил, гьуьлер, вацӀар. Абур тир ви дегмиш вахтар, Сулейман, гвай чпив ваз талукь тахтар, Сулейман. Къе ви тӀварцӀел дамахзава Куьреди, ви айгьамрин, гьахълувилин пад хвейи, гьевеслу я Къуба, Ахцегь эбеди, келимайра яшайишдин дад хвейи. Халкьдин юкьва уьмуьр фена халкьчи хьайиди, гьахъсузвилел тур илигай авчи хьайиди. Вуна гайи несигьатар яракьрай я чи, гьар са касдин кьуьзуьданни чил кьурдан кӀвачи. Ибур я ви къенин вахтар, Сулейман, пӀинид багъда тутур шафтар, Сулейман. Аферин. Хъсан шиир хьанва. За чиз, вири поэмани гьа къайдада давам жезва. Абдулмуаллим, гила чухквен, гьеле хъендик кума малум тушир, бабли тавур муьгьуьббат чӀехи шей. Квехъ гьам, гьихьтин фикирар ава гьана, куьрелди лагьана кӀанзава. За квез вуч лугьуда, инал гзафбуруни заз теклиф авурди я, ктаб акъуд, ктаб акъуд, еке ктаб акъуд. Еке ктаб икӀ я, лугьун чна, а еке ктаб акъудун патахъай жув вуж ятӀа чирна кӀанда сифте халкьдиз, патав гвайбуруз, ярар-дустариз. Садлагьана еке затӀни акъудун зи фикирдиз къвезвайвал, белки жув гьакьван жувахъ такьат авач жеди яратмишунин рекьяй, гьахьтин кӀвалахни ава. Эхь, за кхьенва, кхьиз, кхьен куьтягьнава, гьелбетда, ам куьне лагьайвал килигиз вуганва за муаллимдив, Абидин муаллимдин стхадив, критик я ам. Ибрагьим муаллимдив. Ибрагьим муаллимдив, эхь. Ахпа Бабли тахьай муьгьуьббат, яни Бабли лагьайла чӀур тавур муьгьуьббат. Ам язва гзафни-гзаф дяведин йисар ачухар ийизвай шей я ам. Ну, завай исятда бязибуру адаз лугьузва гьелелиг роман лагьана. Ну, завай лугьуз жедач ам роман яни тушни. Вучиз лагьайтӀа арадал атанвач, веревирдер авунвач, ксари лазим тир къимет ганвач. ГьакӀ вахтунда поэма хьанва адакай. Дамахлу яз завай ахьтин тӀварни кьаз жедач садлагьана. Ну, гьикӀ хьана, Бабли авунач. Сифте йикъалай башламишна кӀан хьанвай гада и вичин юлдашди са аял аваз дяведиз фейи, хуьзва рехъ, вилив хуьзва рехъ. Гьадаз вафалу яз. Ну, къалур авунва, зегьмет гьикӀ чӀугвазватӀа, вири-вири гьикӀ тербияламиш ийизватӀа аялар. Ахпа им чӀалахъ жезвач, хквезва, дявени куьтягь жезва, хквезва дяведани, гел галачиз квахьайбурни бязибур хквезва, чӀулав чарар хтайбурни, месела, умуд атӀузва, чӀулав чар хтанатӀани, и дишегьлидин умуд атӀузвач, кьуьзуь хьанватӀани. Эхирни и гада чӀехи жезва, ахпа ам чӀехи хьайи вахтунда гъавурда акьазва вич, инсан хьиз арадал атай вахтунда ида кхьизва лазим тир чкайриз, вичин буба жагъур хъийизва, адаз жаваб хквезва сур фулан чкадал ала лагьана, дидени галаз физва гьаниз. Ахпа диде гъавурда акьазва, дугъриданни буба амачирди вичин юлдаш. Яни гьа икьван декьикьайралди дишегьлиди хуьзва вичин муьгьуьббат, гьикӀ лугьун квез, вафалувал хуьзва, муьгьуьббат, вафалувал хуьзва, Бабли авунвач. Сад лагьай хтул жезва адаз, тӀвар эцигзавач, хкведа лагьана. Амма и сур акурдалай кьулухъ, кьвед лагьай хтулдал ахпа эхциг хъийизва вичин юлдашдин тӀвар. Ну, тахминан гьа ихьтин, месела, мана авай хьтин затӀ я гьа затӀ. Чухсагъул чаз гьам вичин эхир кьилиз атайла, гьелбетда, чаз аквада, чи кӀватӀ жеда, чна гьам веревирдида, раижда чи халкьариз. Сагъвилер гуй, Абдул муаллим. Чухсагъул, чанар сагъ хьуй. Гила чун къвен Агьмедпаша муаллимдал, вучиз лагьайтӀа чи районда, Куьреда, неинки са Куьреда, са тӀимил кьван яргъал фейитӀани, ягъалмиш жедач, яратмишзавай ксарихъ галаз алакъа хуьзвай кас я, абур агудзавай кас я, абурун вири жуьредин яратмишунриз рехъ гузвай, дуьнья къалурзавай кас Агьмедпаша муаллим. Сагърай, Агьмедпаша муаллим. Квел машгъул я алай вахтунда Куьредин ярар, вуч авунва, гьихьтин фикирар ава лагьана кӀанзава. Сифте чун рахан и алай месэладикай, ахпа Куьредин ярарин вилик квай месэлайрикай сад-кьве гаф лугьуда. Къенин чи метлеб, инал суьгьбетар авуни ам я хьи, фикир гун паталди вири мектебра, вири хуьрера жегьилриз, жегьилрин яратмишунар виликди, гьабуруз къимет гана, гьабуруз куьмек гана, гьабур вилик кутун паталди. За гьамиша лугьузвайди я, ва чна, чаз вирида чинизвайди я, лезгийрихъ шаирар гзаф авайди. Чна гьадал такабурлувални ийизва. Чахъ мадни хьун паталди чна зегьмет чӀугуна кӀанда. Виринра гьахьтин шииратдал зегьмет чӀугвазвач. Исятда и ктаб акъатунин чаз лугьузва хьи, ава чахъ жегьилар, аялар, алакьунар авай. Фиригърин мектебда и са шумуд аялди ихьтин хъсан шиирар кхьини, гьелбетда, значит, Абдул стхадин зегьмет гзаф я. Ну, чи маса муаллимривайни алахъ жезвайди, лезги муаллимри и кӀвалахдиз фикир гана кӀан. Хивский районда Фиригърин хуьряй ихьтин са хуьруьн школади, мектебди ктаб гьазурун, им зурба кӀвалах я. Гьа Майрамдхуьре, гьа маса Кьурагь райондин, чи райондин, вири районра авазвайди аялар и крар алахъда, гьа, значит, гьа аялриз куьмек гана, а кӀвалахра и кардилай чешне къачуна, гьабуру, гьикӀ лугьудайди, гьевес кутуна кӀанда аялрик. Шиират вич, за лугьун хьи, суьгьуьрдин шей хьтинди. Амма ада инсандин фикир желбзавайди, ада зурба таъсир гузвайди шиирри инсандиз. Гьа шииратдиз яратмишунрихъ галаз чна гъвечӀи чӀавалай аялриз чирна кӀанзава. Гьам диде-бубайри, гьам муаллимри зегьмет чӀугуна кӀанзава шииратдиз фикир гун паталди. За зи кӀвалах, зун гъвечӀи тир вахтунда, аял тир вахтунда, ну, дидеди шиирар кхьиз акуна, зунни алахъзавай. Ну, заз са къадагъа ийизвай кхьин. Вучиз лагьайтӀа за тарсариз яб гудач лагьана. Шикилар чӀугвадай тир, гьа кӀвалахни са какой-то степень къадагъа ийиз хьана. И интернетда за кӀелна са материал, гьа ихьтин психологический кӀвалахда къадагъа авун герек жезвай туш. Аялди гьахьтин яратмишунин кӀвалахай эгер фикир гузватӀа са кардиз, гьадаз куьмек гана кӀан. Гьадаз дуьз рехъ къалурна кӀанда. Ада тарсариз манийвалди жедайвал гьадаз алахъдай мумкинвилер гана кӀан. И мектебрин ктабрани акъатзавай шиирар чна кӀелай вахтунда акьван мана-метлебдиз хъсанбур фагьумна, фикирна тунвайбур жезвач. А къачуна вуч хьайитӀани вегьена тазва, аялриз ам хуш жезвач. Аялдин фикирди кьабулдай шейэр хьана кӀанда. Ерли течир гафар гала аваз, са какайтӀани кхьенва, мана-метлебдиз аялдин тематика тушир шейэр аялрин ктабда хьун герек жезвач. Чаз авач гьахьтин маса ктабарни. КӀелдай ктабар исятда, ну, эхиримжи вахтара ерли акъудзавач аялрин шейэр. Гьам махар, гьам гьикаяяр, гьам шиирар авач. И ктаб акъатун, зи фикирдалди, им зурба кӀвалах я, за фикирзава, къенлай кьулухъди ахьтин ктабар мадни акъатда, абуру чаз мумкинвал гуда аялрин яратмишунар вилик тухуниз. Мана, еридикай рахана хьайитӀа кхьенвай шейэрин, экспертный комиссияди кӀелна къимет, хъсан къимет ганва и ктабда акъатнавай шейэриз. Ну, гьелбетда, са бязи зайифвилер авазва, абур чна фикир гун герек къвезвач, вучиз лагьайтӀа абур пешекарар шаирар туш кьван, аялар я. Гьа и кӀвалахдал зурба зегьмет чӀугунвайди са йис, кьве йис хьиз туш, инал ихтилатар авурла чир жезва чаз, са шумуд йисан къене кружок кьиле тухвана, аялрал зегьмет чӀугунвайди, вичиз шаирвилин дережа хъсан авай касди, за лугьуз, гьадазни зурба чухсагъул лугьуз кӀанзава зегьмет чӀугунай. И гьар кткай муаллимди, иллаки алай вахтунда, бегьем пулни тагуз, тарсара, ну, маса, амма чпем жезвай вахтунда ихьтин зегьмет чӀугун зурба кӀвалах я. Куьредин ярар, квел муч хьуй? И Феригърин мектебдин шиирар идалай виликни газетриз, лезги газетриз акъатиз чна кӀелзавайди я. Алай вахтунда ина нумрада авазва, Умудлу камар лагьана, сифте камар, и ктабдикайни материал акъатнавазва, аялрин гьикаярикайни ина ава. Куьредин ярар журналдизни эхиримжи нумрадиз акъатнавайди я. и ктабда акъатнавай материалрикай. Чна чи патай, Куьредин ярарин патай, форматировать ктабар ийизвай вахтунда, гьавая ийизвайди я, полсуз ийизвайди я, форматировать. Форматироватьна квез материалар гьазурайла къачуна квез гьи типографияда кӀантӀани акъуддай мумкинвал ава. Ну, и гьазурвилин кӀвалахриз чна зегьмет чиди я. Буюр, атура, гьи мектебда, гьи низ гьахьтин аватӀа, гьазурна материалар гваз атай вахтунда чна ктабриз куьмек гана, ктабдин сигнальный экземплярарни акъудна чна гуда. Акъуддай касдин ихтияр я, Дербентда типография ава, Махачкъалада типографияр авазва, тӀимил экземплярар хьиз яз хьайитӀа, чнани инал акъудда. Ихьтин кӀвалахриз чна гьар жуьредин башуьсте ийизвайди я ахьтин куьмекар. Ну, чи планрикай лагьана, Куьредин яргъалди, ам яргъалди кӀвалахар я. Мектебриз чун гьамиша гьи патай хьайитӀани куьмек гуз гьазурдайди я. Чун ша алай вахтунда физвайди я, иштиракзавайди я, аялрин виликдин шаирар, писателар тешкилзавайди я. Чи фикирда ава мад са кӀвалах кардик кутаз, экскурсияр тешкил авун ихьтин музейриз, гьахьтин герек чкайриз чи яна аялриз. Чна гьа кӀвалах тешкил авун чи пландик квазва кӀвалахни. Чухсагъул, Агьмедпаша муаллим, заз чиз, са жуьре чна чи ким кьиле тухвана, заз мад сеферда квез сагъвилер хьана кӀанзава ва къенин чи и ким акьалтӀарун патал Абдул муаллим, заз чиз, фикирда аваз кхьенва и аялди, Гьажимегьамедова Каринади, гьа и цӀарарал акьалтӀариз кӀанзава. Я муаллим, багьа инсан, зани ви рехъ давамарда, на чирай заз крар хъсан, уьмуьрда за тамамарда. Хъсан рехъ я, квез чухсагъул виридаз, агалкьунра, яшайишда, уьмуьрда, къуй вилик чидайбур хьуй.